Nii, tere tulemast siis Tallinna majanduskooli nii-öelda uued potentsiaalsed õpilased, kes on siis huvitatud õppimaks kvaliteedi spetsialisti erialal. Enne kui räägime üldse sellest kvaliteedispetsialisti erialast, võib-olla paari sõnaga ka Tallinna majanduskoolist. Et pika ajalooga kool, oleme siis alustanud oma tegutsemist juba aastal 1906 ja selle aja jooksul on tõesti sellel koolil olnud väga palju erinevaid nimetusi, käesoleval hetkel siis Tallinna majanduskool. Ja läbi ajaloo on siis pakutud siin nii kutse kui ka kõrgharidust ja alates järgmisest aastast lisandub ka siis nii-öelda põhikooli järgne õpe, aga keskelt läbi on meil koolis kusagil 1800 õppijat ja ikka suurel hulgal vilistlasi ning oma 240 töötajat, kellest siis 200 õpetajat on siis õpetajatena meil koosseisus. Ning kuna õpilased tulevad meile õppima siis nii-öelda täiskasvanu eas, siis nad tegelikult enamasti on juba tegevad töötamaks mingites konkreetsetes ettevõtetes ja tavaliselt õpilased siis ka oma praktikaid, mis koolis on õppekava seest läbimisel ette nähtud, sooritavad nad praktikat siis enda töökohtadel ja sellest tulenevalt ka selline praktikakohtade või partnerite arv. Ning meil on koolis 16 siis erinevat taseme õppekava ja on olemas ka erinevaid tasulisi täiendkoolitusi, on olemas ka täiendkoolitusi, mis on toetatud Euroopa Sotsiaalabifondi poolt ja oleme hästi seotud ka siis nii-öelda töömaailmaga, kuna kõik need õppekavad, mida me siin koolis õpetame, vahet siis ei ole, kas ta on tasemeõppekava või on ta täiendkoolitused, on nad siis tegelikult välja töötatud koostöös siis töömaailma esindajatega ja väga täpne juba informatsioon meie kooli ja tegutsemiste kohta on siis meie enda kooli kodulehekülje peal. Aga kuna täna me siin peaasjalikult räägime juttu vastuvõtust sel õppeaastal, siis nagu te näete, siin on slaidi nurgas üks QR-kood ja kui te selle siis endale kusagile läbi nutiseadme sisse skännite, siis teil on võimalik otse liikuda siis juba Tallinna majanduskooli vastuvõtu eeskirjale. Ning käesoleval hetkel siis Tallinna majanduskool on Eesti suurim kutsekool, kus on siis võimalik õppida 5. taseme siis kutseõpet. Eelduseks, et 5. tasemel õppima saada, peab olema vähemalt siis keskharidus, oskama siis eesti keelt ja inglise keele oskus vähemalt siis tasemel A2. Ja nii nagu eelpool sai ka mainitud, on meil väga tihe koostöö töömaailmaga, siis sellest tulenevalt ka meie poolt pakutav kutseharidus on tööturu vajadustega hästi tihedalt arvestav. Kooli õppijatest sai juba räägitud ja kui vast veel lisada, siis nii palju, et vilistlaste erialane tööhõive on seal 90% ulatuses ja õpetajad, kes meil siis kooli erinevatel õppekavadel kaasatud on siis kõik nii-öelda nagu enda eriala valdkonna spetsialistid, nad tulevad tööturult ja sellest tulenevalt ka need nii teoreetilised kui praktilised oskused on hästi seotud sellega, mida tööturg käesoleval hetkel ka vajab. Siin näitlikustamiseks siis see, et peale ärindusõppetooli, kus siis mina olen tegev, on ka olemas veel 2 õppetooli, siis administratiivtöö õppetool ja turunduse õppetool ning siin on siis näha
milliseid õppekavasid, milliseid erialasid on võimalik siis Tallinna Majanduskoolis õppida. Ning järgnevalt siis juba täpsemalt ostu- ja hanke spetsialisti erialast. Lisainformatsiooni või kõige täpsema informatsiooni, millistest oskustest ja kompetentsidest me räägime nii-öelda ostu- ja hanke spetsialisti puhul, on võimalik leida siis kutsestandardist ja seda siis on leitav siis Kutsekoja kodulehelt. Või kui me räägime õppekavast ja rakenduskavast, mis on koostatud siis kutsestandardi alusel, siis need dokumendid on leitavad Tallinna Majanduskooli kodulehelt erialade rubriigist ja soovitan teil kindlasti nende dokumentidega siis ka tutvuda. Selline üldine ülesehitus, et kui mõelda selle peale, et soovite nii-öelda tulla õppima jätkuõppesse, siis ostu- ja hanke spetsialistina, siis milliseid teadmisi ja oskusi te seeläbi siis nagu omandate. Lõppkokkuvõttes te saate teadmised selle kohta, kuidas kavandada ja korraldada nii-öelda ostu- ja hanketegevust ettevõttes, tulenevalt siis selle ettevõtte strateegiast või siis kehtivatest regulatsioonidest. Kindlasti olulist rolli mängib siin ka kirjalik kui ka suuline väljendusoskus. Teil peavad olema oskused teha meeskonnatööd, kasutades siis ka erinevaid kommunikatsioonitehnoloogiaid ja oma siis nii-öelda tööülesannete täitmisel. Ning samuti on olulisel kohal see, et teil oleksid teadmised selle kohta, et kuidas selliseid väiksemaid töörühmasid juhtida, kuidas see toimub, millist valmisolekut see eeldab ja samas, kuna õppimine on selline elukestev protsess, siis kuidas tegelikult ka seda nii-öelda süstemaatiliselt ennast täiendada. Ja ostu-hanke spetsialisti õppekava on siis üheaastane õppekava mahus 60 ekapit, mis koosneb siis põhiõpingute, valikõpingute moodulist ning praktikast. Ning siin on siis ära toodud põhilised sellised 2 moodulit, mille käigus neid teadmisi ja oskusi siis omandatakse, olgu ta siis hanketegevuse planeerimine ja korraldamine või siis ostuprotsesside korraldamine ja analüüsimine ning siis hulk erialaseid siis selliseid valikõpinguid, mis siis toetavad põhiõpinguid. Ning õppetegevus toimub siis sessioonõppe vormis, valdavalt on see kontaktõpe ja õpetaja vastavalt siis oma õppetegevuse struktuurist saab kasutada ka e-õppe formaati või siis veebiõpet. Nii nagu mainitud sai, üks oluline osa õppetegevusest on praktika ning praktika leiab siis aset perioodil november 2025 kuni mai alguseni 2026 ja praktika siis toimub olemasolevas töökohas, et õpilased, kes meile ju õppima tulevad, juba kusagil töötavad ja seeläbi nad siis teevadki seda praktika kas siis erasektoris või siis riigisektoris. Ning kui praktika ja teoreetiline õpe on läbitud 1 aasta jooksul, siis lõpus toimub kutseeksam ning kutseeksami järgselt siis omistatakse ostu- ja hankespetsialisti kutsetunnistus. Vastuvõtt siis tasemeõppe õppekavadele, selleks tuleb teil esitada avaldus, sai siis perioodil 19. mai kuni 20. juuli
kandideerida siis ja kandideerida saab tasemeõppes siis 2 erinevale õppekavale, kuid seejuures tuleb ära siis märkida see, et kumba te eelistate, milline on prioriteet 1 ja milline on prioriteet 2. Ja sisseastumise tingimused jätkuõppesse on siis 5. taseme esmaõppe kompetentside olemasolu, kas see on siis tõendatud 5. taseme kutsetunnistusega või siis tööalaste kompetentsidega ja seeläbi siis esitatud portfoolio oma kompetentside kohta. See on siis nagu teine võimalus, aga täpsemalt kindlasti soovitan ka ikkagi vaadata Tallinna Majanduskooli kodulehte sisseastumis vastuvõtu tingimusi, kus te saate väga detailse ja põhjaliku informatsiooni sisseastumistegevustest ja nõudmistest. Nii nagu me juba eelnevalt rääkisime, on selleks, et tasuta õppima tulla, peavad olema täidetud teatud tingimused, nii ütleme esiteks nii hariduslikud tingimused, kuid on ka tingimused, mis ei võimalda näiteks tasuta õpinguid. Ja esiteks on siis see, et kui te olete juba kusagile kutseasutusse juba nüüd eelnevalt vastu võetud või te olete immatrikuleeritud tasuta kõrgharidusõppesse, siis tasuta meil enam õppima tulla ei saa. Või näiteks te olete omandanud varajasemalt kõrghariduse, aga selles kõrghariduse omandamisest on möödas vähem kui 10 aastat, siis ka sellisel juhul teie õpingud ei ole enam tasuta, vaid on tasulised. Või kui te olete õppinud näiteks samal tasemel, 5. tasemel eelnevalt ja nüüd tahate tulla jätkuõppesse, siis seda piirangut teil tegelikult peal ei ole, et kui te olete lõpetanud eelnevalt tasemeõppe 5. tasemel ja te tahate tulla jätkuõppesse, siis jätkuõppe on teile tasuta. Viimaseks selliseks piiranguks on vast see, et kui te olete just olnud mitte väga hoolas õppija ja olete kutseharidusõppe mingitel põhjustel varajasemalt nagu pooleli jätnud 2 korral ja sellest viimasest pooleli jätmisest on möödas vähem kui 5 aastat, et ka sellisel juhul on teie õppima asumine tasuta, nii-öelda võimatu. Et selline piirang ka veel. Aga jällegi, et täpsem info, et kuidas Tallinna Majanduskooli sisse astuda, millised on vastuvõtu tingimused, siis soovitan tutvuda vastuvõtu eeskirjaga meie siis kodulehel. Ning järgneval lehel siis on ära toodud erinevad sotsiaalmeediakontod, kus siis Tallinna Majanduskooli informatsiooni hankida on võimalik ning suur tänu teile kuulamast ja kohtumiseni siis juba Tallinna Majanduskoolis vastuvõtu testidel ja siis juba õpingutel. Aitäh teile!